Alawula khona, yaba ziintsikelelo zodwa apho uYesu alawulayo. As we are going to pray, apho uYesu alawulayo ona amakhamandela azawa. Where God reigns, azawa amakhamandela. Athi lowo ebekhonkxiwe, andazi noba you've got this imagination endinayo na, when ubanjiwe ufakwe emakhamandela, but uthi lo mculo apha, apho Yesu alawula khona, amakhamandela ona definitely azawa, aphunyuzwe odiniweyo. There will come a time apho thina sidiniweyo sakuphunyuzwa khona. There will come a time, and that is a promise, that is a promise. Xa sawuthandaza sisadlilile, awe amakhamandela. Ndicela mhlabeli ugxininise.